testament. Riche, en vérité, vous avez bien raison de verrouiller le soir vos puissantes maisons et toujours aviser, quand la grande nuit tombe, riche, vous faites bien de maçonner vos tombes. Riche, je vous comprends. Encore que décharné, prince, comte, baron, gens de bien, vous craignez, en ce sombre séjour, les mauvaises manières, les propos déplacés, les façons familières, des gueux qui pour dormir sous des tertres voisins, pourraient croire qu'ils sont quelque peu vos cousins. Et puis, si votre fosse était mal cimentée, les moellons mal taillés des quatre murs, disjoints, qui sait si, succédant vos filles de joie, au cynique catin dont vous étiez la proie, les racines pressant vos côtes tourmentées, dans leur embrassement vous étoufferaient point. Voyez-vous que des lys ou des roses trémières vous volent vos écus pour leur cœur de lumière? Que des rats, mal nourris par les morts qui n'ont rien, grignotent pour finir ce qui vous appartient? Non, non, riche, je vous comprends. Chacun chez soi, pour toujours. Le caveau, c'est plus sûr. Quant à moi, le jour silencieux où ma vieille servante, venant pour m'éveiller, verra, toute tremblante, mon front pacifié pour la première fois, et que les yeux bistrés, le nez pincé, les traits amincis, je ressemble à mon plus beau portrait. C'est jour où l'on conçoit que la voix la plus chère n'est que le souffle obscur d'une chose étrangère, d'un être dont enfin le mutisme obstiné avoue un grand secret qu'on avait soupçonné. Qu'on aille ce jour-là, qu'on n'aille point encore m'habiller d'un rigide habit de bois, enclore dans du chêne ce cœur qui par le torse étreint battait depuis jadis dans un cercueil d'airain. Qu'on n'aille pas non plus, nulle part, par pitié, acquitter pour mon compte un éternel loyer. Pas de cierge, pas de caveau, pas de prière. Je désire pourtant, orgueilleux, sans fortune, quelque chose de plus que la fosse commune. Allez d'abord, allez par tous les cimetières de mon pays, cherchez-y bien les noms sacrés, vous qui m'aurez connu, vous vous en souviendrez. Cherchez, fouillez, apportez-moi sans trop attendre, ô mes derniers amis, ce qui reste de cendres au tombeau entrouvert de tous mes bien-aimés. Depuis le temps, hélas, qu'on les aura fermés, de cet immense amour le reste tiendra tout, chers amis, dans les deux mains de l'un de vous. Rapportez-moi ceci, remplissez-en ma bouche, mes oreilles, mes yeux, couvrez-en tout mon corps, que je mange et j'aspire, je sente et je touche tout mon amour mortel lorsque je serai mort. Mettez-moi dans un drap quelconque, et puis partez. 2 suffiront, les 2 plus forts, pour m'emporter à travers la cité qui s'étire et qui jase, comme un torrent gonflé des fourmis qui l'écrasent. Le beau monde, sitôt, ne sera pas levé. Les rêveurs songeront à ce qu'ils ont rêvé. Des gens, comme toujours, iront au ministère, au magasin, à l'atelier. Les ouvrières prendront, se hâtant leur essor matinal, bavardant, s'esclaffant, ou seules, anxieuses, lisant la fin des aventures merveilleuses qui arrivent souvent sur le petit journal. Prenez par les quartiers fourmillants, populeux, où toujours la fumée obscurcit le ciel bleu. Ne vous retournez pas un mot, sortez vite, sortez enfin, sortez de la ville maudite, où, noirs bouffons narguant les premiers du royaume, les nécropoles rient au pied des hippodromes. Vous irez devant vous, n'importe où, par les prés, les villages, les bois, les guérets. Vous irez jusqu'à l'heure où d'un champ l'horizon circulaire vous fixera soudain au milieu de la terre. Ce sera vers le soir, au coucher du soleil, qui rend l'étoile rose et les hommes vermeils. Déjà le soc brillant comme un éclat de verre sera là de nouveau. Ce sera la saison des meules vieillissant près des jeunes sillons. Et comme toute ordure et toute pourriture est un engrais joyeux pour la bonne nature,
vous creuserez un trou, vous m'y mettrez tout nu, et là du moins, profond, solitaire, inconnu, tout au délicieux évanouissement, plus nombreux, plus divin de moment en moment, qui fera, comme un peu de substance féconde, couler toute ma chair dans les veines du monde. Peut-être, conscient de mi, vaguement, sentirai-je, moi qui pour unique richesse, ayant mon cœur, souffrirai toujours de ma tendresse, comme d'une avarice insurmontable, alors qu'il me semblait donner le cuivre et garder l'or, et que corbeau sinistre qui l'azur dit « Non !» pourchassant les miracles, affamé de prodiges, jamais vent forcené ne roulait mon vertige au large gouffre bleu de l'abnégation. Peut-être sentirais-je en ces heures suprêmes ce qu'est l'oubli total et le don de soi-même. Peut-être sentirais-je, ô mon corps, s'apaiser, les vers forçant ta bouche à devenir baiser. Cet amour dévorant, cette infernale flamme, ce désir d'être tout que j'appelle mon âme.